Credo non latere te, vir praestantissime, quidde me statutum sit. Quaobrem tuam dominationem rogatum habeo, idque per dominum Iesum, ut si mihi per sciamem hic manendum sit, sollicites apud dominum commissarium, si fort dignari velit de rebus meis, quas habet, mitre calidiorem birretum, frigus enim patior in capite nimium, oppressus perpetuo catarrho, qui sub testudine, non nisi laugetur. Calidiorem quoque tunicam, nam haequam habeo, ad modum tenuis est. Item pannum ad caligas reficiendas. Diplois detrita est. Camisiae detritae sunt etiam. Camisiam laneam habet, si mitre velit. Habeo quoque apud eum caligas ex crassiori panno ad superius induendum. Nocturna birreta calidiora habet etiam. Utque vesperi lucernam habere liciat, tediosum quidem est per tenebras solitarie se edere. Maxime autem omnium tuam clementiam rogo ad quo obsecro, ut ex animo agere velit apud dominum commissarium, quat nos dignari velit mihi concedere bibliam hebraicam, grammaticam hebraicam et vocabularium hebraicum, ut eo studio tempus conteram. Sic tibi obtingat, quod maxime optas, modo cum animae tuae salute fiat. Verum si aliud consilium de me captum est ante hiemem perficiendum, patiens ero, de expectans voluntatem ad gloriam gratiae Domini mei Iesu Christi, cuius spiritus tum semper regat pectus. Amen. Wilhelmus Tindalus.